tingki on, mulai sian na manogot na mabuhai sahat tu na singkop ulaonta on, hubereng hami dos do rohamuna. Alani i sai ditambai Tuhan ma di hamu angka pasupasuna, asa dohonon ma songon hata ni situatua, asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, ari dung na gabe, ala tangkas do hami, hubereng hami hamu masipaolooloan. Asa ganjang inna bulung i tobu marbunga dung matua, leleng ma hamu amangboru mangolu, jala sahat ma saur matua. Asa tonnai ma singkat ni ulos, dalan nami martangiang tu Amanta Debata. Molo tung pe songon on dalan nami pasahathon tu hamuna, amangboru nami. Las ma rohamuna, Tuhan Debata ma pasahathon pasupasuna. Amang parmusik nami, naeng ro ma hami pasahathon singkat ni ulos tu raja, tu protokol nami, dohot tu raja parhata ni amangboru nami Raja Nababan. Baen hamu ma musik na opat. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma di Tuhan. Dison di na marlas ni roha hita apala sadari on, i ma na manjalo pamasumasuon i anakkonta, i ma anakmuna na gabe helanami, borunami na gabe parumaenmuna. I ma na manjalo pasupasu parbagason sian jolo ni gereja marhite naposona. Di hamu amangborunami penerus Nababan na humaliang. Dison ro do hami sian punguan Raja Lubis se-Bandung Raya pasahathon ulos na apal, ulos na ganjang sitorop rambu. Songon hata ni natuatua ma dohononnami, andor hatiti ma patogutogu horbo, andor halopo ma patogutogu lombu. Nang saur matua ma hamu pengurus ni Nababan, sahat tu na marpahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Pasahat hami ma ulos na ganjang on. Mauliate. Parmusik nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Mauliate. Mauliate ma raja nami. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami Raja Lubis na pasahathon ulos angka las ni roha apala di ulaon di hami. Sude pomparan ni ompu nami Borsak Mangatasi Nababan dohot bere, las ma roha nami disi. Songon i ma di hita punguan Borsak Mangatasi Nababan, ala adong do tajalo dison ulos. Ai tung adong hita na marroha roha manjalo, ai ulosta do ate. Songon i ma dohonon nami, mauliate ma. Jadi songon i ma raja nami, raja ni hulahula. Nunga taruli be hami di angka ulos sarimbang na pinasahatmuna. Alai asa tung singkop hami saluhutna pomparan ni ompu nami taruli di angka tangiang dohot pasupasumuna pasahat. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Dison ro ma hami pasahathon ulos tinodo sadari tu hamu raja ni amangboru nami Nababan. Asa mangarade ma hamu di hamu parmusik nami. Ala pasahathon ulos tinodo sadari tu raja ni amangboru nami Nababan. Baen hamu ma jo musik na parmusik. Mauliate ma tulang, di ulos tinodo sadari na pinasahat tu hami, alai lehon hamu ma jo tingki sadokit tu hami, samardari ma tu angka hami songon i pangaluan nami tulang. Jadi di hita marga Nababan, di hita na so mandapothon ulos herbang, dipasahat raja ni hulahulanta ro dison ulos na tinodo sadari, las ma rohanta manjalo ate. On ma ulos tinodo sadari di pariban nami boru Simanjuntak. Ulos tinodo sadari di pariban nami boru Simanjuntak. Boru nami, taruhon jo. Pariban nami boru Simanjuntak. On ma ulos tinodo sadari di dongan sahuta nami. Padalarang. Dongan sahuta nami sian Padalarang. On ma ulos tinodo sadari di hita saluhutna. Boru nami, padalan hamu, molo ndang dongan tubu nami pe ho. Padalan hamu ma sada-sada di angka na so mandapot ulos. Jadi songon i ma raja nami, raja ni hulahula. Molo hami na mardongan tubu, nga singkop pe hami mandapot ulos herbang, jala nunga tung las roha nami di angka tangiang dohot pasupasumuna. Alai atik pe hami na sipasahatonmuna parhite ni tangiangmuna tu borumuna dohot tu helamuna, partingkian hupasahat hami ma tu hamu. Gabe, amangboru. Pengantin tolong maju ke depan, tolong disiapkan kursi dua. Asa mangarade ma boru nami. Boru nami, parade kursi dua. Parade raja Lubis boru bere. Songon i ma di hamuna raja ni sahuta hulahula dohot aleale. Asa songon i ma laho pasahathon parbue ni holong tu boru dohot helanta. Kursi dua, kursi. Kursi dua. Pengantin. Mauliate ma di Tuhanta. Jadi di hita na mardongan tubu, Raja Lubis boru bere, ibebere Simanungkalit Raya. Ala dison adong do punguanta, punguan holong na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Tiatia Bulan. Jadi di roha nian, sian pomparan ni ompunta Tiatia Bulan ma parjolo na pasahathon angka silua, baru disahat tu hita na mardongan tubu, Raja Lubis, di hita na mardongan tubu. Gabe horas. Jadi songon i ma di hita punguan holong na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Tiatia Bulan na adong di wilayah Cimahi GW. Sahat ma tu hita partingkian i. Dison ma hita martamba. Di hita na marhahamaranggi, Saribu Raja, Limbang Mulana, Sagala Raja, Silau Raja. Dison ma hita na martamba. Di hita, holong na marhahamaranggi, Cimahi, Kabupaten Bandung. Jadi on, tong do basa-basa sian Tuhanta. Songon hami na udur pada partingkian on, na mangkalashon do, i ma pinomparni, ompunta Guru Teja Bulan, na adong di Cimahi dohot Kabupaten Bandung Barat. Jadi, aha ma na laho sipasahaton nami, ba sai dipasu-pasu Tuhan ma keluarga na baru di hamu, ba sai tong ma marsipalualuan hamu, mandalankon i ma harumatanggaon tu ari ni on. Jadi, tu halak inang, tu halak inang, mauliate ma, alana dohot do hami sipandohot mangkalashon i ma songon namboru, songon borunta, naung mamungka rumah tangga na baru. Ala dipasu-pasu Tuhanta do di joro na i on, asa tong menjadi rumah tangga takut akan Tuhan. Jadi, tung songon on pe na torop di hita, holong na mangarangi, ba, las ma rohamuna, aha pe na laho sipasahaton nami. Boti ma mauliate, on pe, ba, hatahon na tamba. Jadi mauliate ma di punguanta, mauliate tarlumobi di Tuhanta, tarlumobi angka bapa nami dison, sebenarna parsauduran ma hita. Alai huboto hami pe parjolo, naung sisada uduran do hita ate bapa. Mauliate. Di angka nami na marulaon na mangkasuhut ulaon on, didok natuatua, horbo di padang bulan ninna manggagati di badia. Ro do hami, pompar ni ompunta, sian punguan ni ompunta Guru Teja Bulan, mangido tangiang tu Amanta Debata, asa dapot na niluluan ni borunta dohot helanta, dapot nang na dijalahan. Amang parmusik nami. Sada dua tolu, inna songon nidok ni pabilangi, naeng pasahathon ulos hami tu boru dohot hela nami, baen hamu ma jo gondang Mulajadi. Jadi di hita na marhaha maranggi marga Raja Lubis, asa dison ma hita boru, ibebere. Di hamuna raja ni boru nami, asa mangkatai hami amangboru na laho pasahathon parbue ni holong tu boru hela nami. Raja pomparan ni Raja Lubis boru bere. Asa dison ma hita boru bere, raja ni dongan sahuta dohot aleale. Asa di jolo ma na di jolo, di pudi ma na di pudi. Ring sada di jolo ma so na pasahathon parbue ni holong tu boru helanta. Asa taparsikap ma saotik mangido tingki hita. manarita-rita, ate, nga masa gotap hita. Botima, adong do manambai? Ndang be. Mantap. Musik. Dimohon kepada pemilik mobil D 1800 OF, tolong dilihat. di hita pengurus ompunta si Raja Lubis, boru, bere, ibebere se-Bandung Raya, dison ma hita marnatampak. Di hamu amang penasihat nami dohot angka natuatua nami, dison ma hita asa lam pasahathon hita ulos holong sian punguan tu helanta dohot tu borunta. Di amang penasehat, atik adong sai naeng sidohononmu tu pahompu, on pe partingkian dipasahat ma tu natuatua i. Boti ma. Di hamu pengantin nami, lebih jelas ya. Kami sungguh bangga, bersyukur dengan misalnya pemberkatan di gereja, dilanjutkan acara adat yang sangat meriah, penuh sukacita, rasa syukur dan terima kasih kepada Tuhan untuk segala berkatnya yang kita terima hari ini sebagai awal dari kehidupan rumah tangga yang bahagia di hari depan. Kita harus yakin, supaya kita dapat kekuatan bahwa Tuhan berjalan kita bersama Tuhan Yesus. Dia selalu hadir di dalam kehidupan kita, di dalam hati kita pasti, di dalam perbuatan kita. Jadi kalau kita berbuat sesuatu yang menyimpang dari kehendak Tuhan, harusnya kita malu. Kita harus selalu ingat Tuhan. Setiap kesempatan kita libatkan di dalam perjalanan hidup kita. Kita tidak perlu khawatir. Kalau Tuhan sudah kita libatkan di dalam, tidak ada masalah. Tinggal keuletan kita, ketabahan kita, keyakinan kita, kehadiran Tuhan di dalam hidup kita. Kita tidak tega melakukan hal-hal yang mempermalukan Tuhan. Tapi kita selalu berusaha berbuat hal-hal yang memancarkan sinar kasih Tuhan. Jadi kita betul-betul harus mengasihi dengan tulus. Tidak pikir dulu orangnya. Tidak lihat siapa dia. Selama dia berada dalam kebenaran, kita mendukung, mengasihi. Ini pesan dari kami. Pulang, dapat pulang ya. Dari keluarga Lubis, keluarga besar Lubis. Terima kasih, kiranya Tuhan memberkati. Amin. Amin. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, suang songon i mauliate dohot tu amanta pardenggan basa na mangaramoti hita sian mulai acara awal, pertengahan hingga akhir. Jadi dison ro do hami sian punguan si Raja Lubis se-Bandung Raya, suang songon i sian Cimahi KBB. Jadi tu amang inang, boruta pe, tangiang nami nang sai dilehon Tuhan ma ganjang ni umur dohot mardongan hasehaton. Penggeng saur matua ma on inang da, paihut angka pahompu tu joloan ni ari on. Jadi kepada pengantin, hela kami sama boru, kami di sini dari punguan Raja Lubis, boru, bere, ibebere se-Bandung Raya. Dan kebetulan boru kami ikut menjadi anggota punguan Raja Lubis Cimahi KBB. Kami hanya bisa berdoa kepada Tuhan. Semoga doa kami dan doa kita bersama, Tuhan memberkati, cepat mendapat momongan. Molo tung pe ulos pasahaton nami marhite holong ni punguan, sai Tuhanta ma manumpahi angka pasupasuna. Amin. Tu ate inang ate, amin, boru dohot tu helangku Sinababan. Nanti dari tulang Lubis, nanti kita cerita. Ate, alai saonari sian punguan ma jo hupasahat hami ate. Molo tung pe songon on hupasahat hami, songon hata ni natuatua ma dohonon nami, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia, manang songon on pe dipasahat punguan tu hamu helangku dohot borungku, sai Tuhanta ma manggohi. Musik, baen hamu lagu Lubis i. I do. Mauliate ma tulang. Jadi, amangboru, ala na singkop pe singkari, amang, hami marhata tu Raja Lubis, molo di sian boru nami, songon i sian raja ni Lubis Sahuta dohot ale-ale. Jala sahat ma hami holong nami tu boru dohot tu hela nami. Jadi, mauliate ma dipasahat nami tu hamuna. Mauliate ma. Songon i ma, amangboru, singkop i ma dong, mauliate. Jadi, di hamuna raja ni amangboru nami, sama dengan tingki ma hami amangboru na pasahat tu, kalau bawa dulu na, jadi tingki amangboru. Bawa uli tulang dulu. Nah, songon i ma di hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Hulahula nami, tu Raja Laguboti Hutapea. Tulang nami raja i Siagian. Tulang rorobot nami raja i Sibarani, hulahula na martinodohon raja i Pangaribuan, hulahula anak manjae raja i Hutauruk. Raja nami Raja Bolon. Atik adong na laho sipasahatonmuna songon parbue ni holongmuna marhite hata gabe hata pasu tu boru nami, bere ni pahompumuna. Partingkian on pasahat hami ma tu hamu horong ni hulahula dohot tulang nami. Hamu ma raja nami na mangatur on. Siboboti ma dongan, mauliate boru nami. Diberitahukan kepada pemilik mobil Toyota Kijang Innova D1840 OM, tolong dilihat, pintunya terbuka. D1840 OM, tolong dilihat, pintunya terbuka. Pak Gubernur mau lewat. Pak, pemilik mobil D1840 OM, tolong dilihat, pintunya terbuka. Mauliate ma di hita, mauliate ma di hamu raja pamoruon nami, Raja Lubis, songon i Raja Nababan. Jadi sahat ma tu hami horong ni hulahula dohot tulang na mamboan parbue ni holong nami. Jadi tarsongon on ma di hita horong ni hulahula dohot tulang. Na biasa taulahon parjolo ma sian Raja Hutauruk. Parjolo ma sian toru, parjolo ma sian Raja Hutauruk, baru nangkok ma tu tulang rorobot Raja Sibarani. Habis i baru ma sian tulang Raja Siagian. Jadi annon hulahula na marhahamaranggi, ala sada do hami dohot Pangaribuan, jadi sahali ma hami mangalean parbue ni holong nami. Jadi boti do i. Jadi parjolo ma saonari pasahat hami ma tu hulahula na manjae Raja Hutauruk. Partingkian on pasahat hami ma tu hamu mardongan mauliate. Mauliate ma di hamu Batangkuis. Parjolo ma tutu mauliate tu Tuhanta Pardenggan Basa i dohononta. Ala sehat do di Batangkuis, songon i hami na mandapothon hamu. Jadi di ho, bere, dison hami marga Hutauruk hulahula laho pasahathon sipasahaton. Dison hami ma di silehon hami silehon nami. Ulos sitorop rambu. Ulos siganjang rambu. Sai ganjang ma umurmu bere. Torang pinomparmu. Selamat berbahagia ma berengku di joloan on. Songon i nang berengku boru. Sai berbahagia ma berengku di keluarga na marona itu. Ate, bere. Mauliate, godang ma ito, na songon i nang berengku. Di hamu parmusik nami. Gabe ma, gabe. Ala naeng pasahaton, pasahat ma, baen hamu ma musik, na umpat musik. Gabe, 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 gabe. Jadi di hita na mardongan tubu, boru, bere, tulang rorobot Sibarani, asa mangarade hita. Jadi, parjolo pasahat hami. Harus dihargai. Jadi di hamu, bere nami Raja Lubis, dison ro do hami, digokhon do joujoumuna, tulang rorobot Raja Sibarani. Di ma na marlas roha hita di parmuli ni ibebere nami dison. Jadi, mauliate ma di hamuna. tu hamuna. Poltak ma bulan, binsar mata ni ari. Sai tubu ma di hamu anak Raja Panungkunan dohot boru na malo mansari. Dipatingkon ma hujur di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Jadi on pe pinasahat ma tu dongan tubu Sibarani na adong di Bandung on. Hita sisada gondang hita sude. Gabe ma jala horas tumpahon ni Amanta Martua Debata. Mansai ulaonta on, mansai las ma dos rohamuna na dua situtu. Di hamu pe bere nami Raja Lubis, mauliate ma tu Tuhanta, nga dos rohamuna. Baen hamu partingkian tu hami pasahathon holong tu pahompu nami. Na ro hami sian tulang, tulang dalam istilah nuaeng on, tulang rorobot ma asa ujungna, tulang mangihut asa ujungna, lalu pastina. Jadi tulang pasahathon holong. Jadi roha nami nuaeng sian tulang rorobot, sekalian ma nuaeng dohot sian punguan pasahathon hata na uli hata na denggan sian ketua ni Sibarani, adong pe udur ma hami nuaeng manguloshon. Jadi dohonon nami ma tu bere nami, selamat ma, berbahagia. Siboan tua ma ho, rungkun-rungkun marlas ma roham, tamba ma di ho angka las ni roha tu dongan. Jadi tu na dua pengantin ate. Kami dari rombongan ompung ini, dari Jakarta, dari Bandung. Dua ini, kami memberi ulos sebagai kenang-kenangan. Parhitean do ini, Tuhanlah yang memberkati. Jadi, ompung kami ya, selamat berbahagia, berkeluarga, berkeluarga. Asa dapot bantos ma leleng tu jolo-jolo. Bintang ma na rumiris, ompung, maranak ma antong riris, marboru pe antong hamu torop. Jadi, ma tangiang ma sian hami, Tuhanta ma mamasu-masu. Jala sian on do ari hata sian punguan Sibarani, pinasahat ma sian hata, andorang so huboto hami nuaeng pasahathon, mauliate. Santabi tulang. Dimohon kepada pemilik mobil D 1840 OM. Tercukup ma tulang. Horas ma di hita sude. Parjolo mandok mauliate do hita tu Tuhanta pardenggan basa i. Di siala pangiring-iring ni Tuhanta di hita sian nangkin na bodari sampe tu sadari on, boi do hita mangulahon ulaon adat on di bagasan asi dohot holong ni Tuhan. Mauliate do tong tadok tu Tuhan Debata, ala naung manjalo pasu-pasu parbagason ma, i ma pahompu nami nangkin di joro ni Tuhan i. Marhite-hite pandita pangula ni huria. Hamu ito, bere nami, ro do hami sian punguanta, punguan Sibarani boru bere se-Bandung Raya. I ma mangkalashon parbagason ni pahompu nami on. Songon las ni roha hamuna i, songon i ma las ni roha ni punguanta sude. Tung so piga pe hami tulangmuna na boi pasahathon ulos dison. Las ma rohamu ate. Jadi tu pahompu nami, ya, puji Tuhan ya. Tadi kalian sudah mendapatkan pemberkatan di gereja. Kiranya keluarga yang baru yang diberkati ini, Tuhan memberkati rumah tangga yang baru yang kalian bentuk. Di dalam perjalanan hidup kalian, Tuhan tetap senantiasa menyertai dan memelihara kehidupan kalian. Begitupun di dalam usaha kalian, Tuhan tetap senantiasa menyertai dan memberkatinya. Jadi, Kami dari punguan orang tua, dari mama, dari punguan yang kita yang besar itu, Punguan Sibarani Boru Bere, mau menyampaikan ulos tanda sukacita kami dalam rumah tangga kalian yang baru ini. Kiranya Tuhan memberkati, ya. Jadi parmusik nami, jadi alana pasahat ulos ma hami, ulos holong tu pahompu nami, mangido musik nami, unang baen hamu amang sibirong-birong i ate. Ai nga loja hami manostik, terasa bontar do. Jadi baen hamu ma musik. Marolopolop. Alai kebetulan saya apa gitu. Emma tutu. Di loloan na pinasahat di hamu keluarga besar Raja Lubis, songon i ma nang di hamu keluarga besar Nababan. Mauliate di Tuhan, tangkas do hami ulaonta sadari on, tiur jala las roha, paihutihutonna, las marhite ma pasahat hami mauliate di rohamu, lumobi tu hasuhuton bolon ate. Raja Lubis, di bere nami Lubis, memang na saleleng on hami tulangmu Raja Siagian, mansai sangap do hami, nang pe rupani molo tung terbatas hami hombar tu gok on dohot joujoumu, pos roha nami marboa bahenon ma di saluhut angka na hurang i, molo tung hurang lobi pe hami nuaeng mangadopi ate, ito da. Jadi on ma hami tulang Siagian, hombar tu undangan dohot gokhonmuna ate. Jadi mauliate ma di Debata, laos marhite on ma hami nangkin sada do hami anggo tulangmu Raja Siagian, laho pasahat tangiang tu Amanta Debata, mangido asa di saluhut angka pomparan na pinasahat ni Tuhan di ibotongku dison ate, dohot hamu na marhahamaranggi, asa tu jolo tongtong hamu di bagasan gok ni roha laho pasahat hamauliateonmu tu Amanta Debata. Laos marhite on nangkin nunga didokkon anak iba dison, on ma hami jala laos ihut do sian punguan bolon Raja Siagian boru bere, Bandung, Cimahi, Padalarang, Purbalingga. Torop ma hita sasintongna 503 KK. Alai marboa bahenon ma songon na nangkin, mansai sangap do hami. Ya, on ma hami. Jadi ito, di saluhut las ni roha nami, dung do hami manggohi las ni roha di tingki on, manghamauliatehon tu Amanta Debata, i ma naung pinahut hamu pahompu nami tu marga Nababan dison ate. Jadi nidok natuatua, andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nang ma ho ito, leleng mangolu. Pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Pos roha nami tu jolo, horas manggohi ma ho di saluhut pomparan na pinarbahenon ni Amanta Debata tu ibotongku dison ate. Songon i ma nang di hamu na marhahamaranggi. I ma hata sian hami dohot punguanta ate, ito da, las ma roha. Jadi kepada pengantin, Veronica, ya, Veronica dan Justinus. Puji Tuhan. Karena Tuhan yang memperkenalkan kalian, Tuhan juga mempersatukan, dan Tuhan juga yang mengikat di dalam nikah kudus hari ini. Ya, tulang dan nantulang semua di sini mengucapkan selamat atas pernikahan hari ini. Jadi, kami sangat yakin bahwa rumah tangga ini kelak menjadi rumah tangga Kristen yang betul-betul takut akan Tuhan. Dan kami yakin rumah tangga ini juga melimpah berkat yang akan Tuhan berikan. Ya, jadi berbahagia dari ucapan dari tulang dan tulang semuanya di sini. Didok natuatua, bintang ma na rumiris, tobu ma torop. Maranak pe antong hamu riris, marboru pe antong torop. Asa eme sitamba tua ma parlegoman siborok. Debata do silehon tua, horas hamuna di. Asa sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Pasahat Pasahat ma ulos na apal dohot na siganjang rambu on. Luhut ma hita tu panggabean, luhut tu parhorasan. Jadi parmusik nami. Lanjut. Pangidoan nami, adong do khas ni tulang sian on. Sai paihut ma Jesus di ngolungku. Pasahat jo tu parmusikta on. Sai paihut Jesus. Ende on. Gabe, Bang, gabe, gabe. Jadi, urusan nami ma, mangoloi hami ulos sian punguan bolon Raja Siagian Borbere, Bandung, Cimahi, Padalarang, Pariaman. Ala nangkin hata pasu, hata gabe pasahat hami tu pahompu nami, tu pahompu nami son. Pasu nami, pasu-pasu ni Amanta Debata ma i tu hami tu bolon. Antong di hamu parmusik nami. Baik, boto, boto. Jadi,